Æ, Óli, það var nú ekkert skemmtilegasti leikur sem ég sé. Nei, ég meina, það var lítið einhver dauðafæri, sko, en ég mátti klára þetta í fyrri þarna í þessum stöðum sem við komst í, en það bara næsti leikur, áfanga. Svona vorum við kannski betri aðilinn í svona 70 mínútur, en Keflvíkingar voru talsvert betri svona fyrstu 15-20 í seinna leik. Já, þetta var bara 50-50 þarna fannst mér, en við vorum bara klaufar að ná ekki að nýta þessa stöðu sem við komst í. Vondar ákvarðanatökur og já, allavega gott að ná hreinu laki. Bogi Bentsen, vill meina hann að setta hann í fyrirleik, var hann inni? Hann var alltaf inni, hann var, já, alltaf mark. Já, mér fannst það líka fyrst eins og skoði þetta á minnbandi og ég var ekki alveg seldur eftir það. Já, ég eftir að sjá þetta fyrir. Hérna, tala um hreint lag, þú þurfir á topnum, hvernig bara leggst þetta í þig? Bara mjög vel, sko. Höldum alltaf áfram, næsti leikur, bara gefa 100% í alla leiki og þá ná alltaf í úrslit. En ég verð að spyrja þú út í þessar sögusagnir, menn að tala um að Káur hafi búið 500 skall í þig, myndir þú sjá sett meira en 500 skall verði? Já, það var mikil meir það, ég meina maður verður að vera að herra verið það, já, svona, ég get ekki sagt við þessu, skilur við. En hvað finnst þér mynda, ertu bara sáttu með þessi áhuga á þér og svona? Já, það bara gaman, sko, og það dýr að maður er að standa sér vel og bara já, það gaman að heyra, en maður bara að bælja Fjölni og koma liðinu upp, sko, alltaf næsti leikur. Stefnan er að klára tímabilið með Fjölni og taka þessu stöðuna? Já, 100%. En ef að Skæn eða Káur myndir skella 5 miljónum á borðið á morgun og Fjölni væri til að selja, myndir þú taka skrefið? Ég held ekki, sko. Ég myndi klára tímabilið með Fjölni, koma þessu liðu. Og ef Fjölni fyrir upp, tekur þú annað tímabilið með Fjölni í bestendinni? Það geti vel verið, ég geti ekki tafa mig það núna, við skoðum þetta í vetur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta.